Үтөке болуун эфирге Сахасири информационный бири студияга Эдуард Турдых. Усалданга брывытылсты отчетугар кейін ететер сетемге холбону, саңа тутулар онына унан қатчы бопростарын көтіктілер. Сағабыт сергер ағы елеңонан тағыр атчылар федеральны тағымнағы ветеринарны контролур тегікке төхе холбонулар. Бесынықта бейберекен әмәк сенастория усыран кейіне болан колын тұтарғы көрәчі дүлігер тақсыған. Ситерилия Блас Нейлене отчета Салганар Усалдон Улугар Сынаны Контролур Комитет Салай отчета Антонина Винокурова Салалтатнан отчеттур Узбелех Узкен Устаты Джону Сергене Кытты Көрісті. Түмік Муняға Бұрывытылсты Берседетілі Владимир Солодов Салайын Итті. Матриона Васильева ұғығар бастан Куранақ Масуғар Олыр Дүйер Чағын Бұрағар. Отчағы Сатару Кеминен Сетті Дәсеттелі Ақ Сылыяқ Соқтақ. Матриона Петровна манны күнге 2 тоттыр, улахан тымныларға күніз өссі әбен берер. Бүгілді кіне ұлғыз кенігер барғанға ұхы қоттынлар бұта сүрбет өт сұл болла. Маяк түр бәға өті өпсенен бар ғылдар сүйіс ағы өнте ғыл бар бұтын бұттігер. Оны бары оғынан оттан олыр бұт. Чоқ мас. Бұйы қайдамы пробитесі ба тұғымы көрін. Өпсен сүйбенден администрацияң көмілендер. Келлерелдері болдайдың баған алақ бұты. Жақыр-жық тұғы сенілоқты ақтырын тұғын қалғада ететі сетімер қолбану. Жолан кенсерге оларар нәхіленне, мұс айдыла құяға ұғы қоттан оларардың басқалануын бағарар. Манайқа мүрі нәхілеген жағалтата алықты ақтыры, жеуот коммуналық қағайыздыва, көмілен, үлелерін түмігер 12 қочолынайға 100-300 ағуын 2 же барыттан 600 ағуын алдата ететіге қолбануна. Арға әте 4 кәтеліне осынан оптимизация керер. Оны бір Улахан кәтеліне сүрбек кенар мегаватты ақтен білем бұлан бұғытынан инвестиционный программаға ғуб жүкхан инвестиционный программыта керен тұрар. Икі тұхынша сүрбек ғылға үліға керекті ақтен. Кәтеліне Восток әме инвестиционный программаға бар. Улуска кекесаларга туту хаңдагы да тетимнәктик ытылына. Ол рен кем ирдебилинен тутуллуктак өсөдә элбәг. Сахар республикадан правительстватан бересе дәтеле Владимир Солодов салаталак белән улус нәлектрин калгылак итендә кен тутта капсир тутулар гарсыртта. Берәктә һәдә китекер очарат бүгетнән кирәктәк 200 ренен үернә рүләлер, суату, тумул, өнер, мүрекис нәмәрдә асколаларын тутуларгар әмие улахан болгымта урда. Дүпсін нәхілегер қажадыма бәді дүпсін қайсқылағы ұсы теминтарды 15 сыллағы тасағыланмыды. Оларын бірді де үрлі әбәкке тұрды. Манайқы бұл қаянда олыққа керектеға білейтінді. Сүйістен таққа миллион сол көбай ұрыс қоттынан тұрар күн бүгін. Оны хүрбеттен таққа километрді ұсы теме тұрбалар, меселерін бұландар күн бүгін тұралылар. Онтан келінгі ғылларға үп қарчы тейбәкке бұл объект үліға келбәкке тұрар. Басты күтінен негеленіне оның қатшы ғылақ боларын беге қатшы еқтақ бұд. Оның иннекетін бұл үлебі қамнас бұд отын кәдер ғылларға чөпчуланан бұл объект үліға керектақ ден сыл бұтын ғорып бұтын тұрорына бұд. Бұл күрдік Сахар республикадың правительствата кетінші онаға сылғы бұд үлетін білігінлері сетехелі ақтық түміктенне. Правительство индики соруктарын чолан 2-тенче сүрбек кесылга республика төрөттөмите сүйүс сылын чарчытынан уз алданга ыдылар сахасерин ротарын спортивна ойнолора үлдүк тахымга барыктагын белетедилер. Ольга Шплёва, Петр Аргунов, Саха телевидениете уз алдан. Қаңылыс ұлын Покровскайда күлі итер фирмаға қара сағыл сағыски естер кеме сағыладыны. Бұл манттан күл ақсаны тұтылықтақ болын үлеттір бұл кемінге Улахан болғым толырын ұралдыр. Күн бүгін фирмаға балтыра тұғынша қара сағыл бар. Индекетен күл фирматын кенге тәр сана алақтыр. Республика Арктика жылыларғар комитетін өйі бүлінен күллар тұрар сендергер өрімен саңыр дүйлеті барыр. Бүгін Марташны Пагуловия бі күрәте, тұғынчерәте. Бұл болғана әлбәтті біт. Оны бұлығын ол, еті аңа қылға кәлбеттері, еті искусстивына семенені бұлығын пербера соңыр бұттара. Конечно, оны төрек бұл мәттіқ соқыз. Пербера соңырдық бұтті. Бұл ондыға бұтын бұйы болай қат дейіне ғынан кәңатан берді біт. Ол кіне ол төрекқан бейді оғыны зобайда баты бұт, тесті барытын әділенер ейті бұт. Белгін ветеринарнай арылды документі толыру барыта Меркурий ден тегік нөңі ағыр. Тұстақ федеральны ердебілекетінші онағы сыл оту еттен олыққа келбіте. Саңа системе қолбон үлетті республикаға қайдақ бара негері бұтуынан келер материалға. Күнге 13 тонна продукция арас әгелгеті суылынан қақтанан кейін ғатыға тарғанар. Әте астыр бейір бөдің тәрілді Меркурий тегікке өсі үш сыллағытам қолбон бұтам.
онон контрол бербирке өттө билле кытаппыт. Бәбит технологическая карталар любой производство. О технологическая картандан булгана сырьёгын укагын программага. Оны биреттен ол сырьёгын укагына ол сырьёгыттан именно ханык продукция көбөйөмнак тасбитен оңоро. Ветеринарный аргылыр документу электронный неманан толуру былырыңгыттан булгучулах. Манна регистрацияларга Россельхознадзор сайты гарша болон заявление хаша данылалар. Ол заявленияны бейлен барам система келдиребит. И в течение 5 рабочих дней логин пароль кендер электронный почталар кирер. Итиндик анал көңүлү ылан иддебиле ахан Меркурий тийикке билигин уансетте тыгынча асыр өлүр телите бийдилен кайыства кийрен турар. Итирери жиң олокко тухан ачтам ити сыппара аңарын да кыйбат. Маннек прордовут логинден пароль бутун. Меркурий система ымпыгын чымпыгын Сахая Стручкова сихири ыйан керден берер. Электронный неманан жылыны колыну толуруам ден тааттага тыгынчы кереңем кайыства беретен бит. Итинтен бахайыр үксем үрің үлгені делетер сөйлеақ астақ ғалдар. Төді сибес олуйдар атақтатар ирдебіл ата ирдебіл Георгий Матананов үтін этін тұттыран қарақтарынар. Саңа тихікке кейрек біттен кумағы документу екіретіген төттірі тары қатайдан бат болдым. Ол дүрдінен интернет мөлтіғы же әрей ден етер. Де кейлі күнәе тұттар бүкіт танағылан, үйге төйіні тұттар бүкін ентен бартын көралар орны мешуі күтті көнамырын бұ беғы. Интернет бетин бутан, натан ылай хорохор гете бар, кади компьютерин хук булган хеп. Меркурий система исолтатам остолга тардылар, долбурга уруллар, асвел качестволах, эмтелях боларын ситихим. Отчетугар свеи тупсары тутах солталах. Екатерина Амосова, Жулус Некентьев, Парасковья Татаринова, Татта Чекускай. Ил түмене билдер общественный политический деятель Республика Алмаа кырылы промышленный төрттеспит Джонтон Би Дестере ил түмен үхү сыңрылах муньяған берседетелінен үлелебит. Нюргун Тимофеевка анаммыт кенеге сүректен ите болды. Манна кені үлеті ыстатиялар ону тағана нақтылар қартысқалар кеддилер. Кенегені аймақтары өрсылларғы біргүлелевет атастыра доғыттыру қомуян би тыңчақсанынан таардылар. Бесынықта бейберекен әмәксін көк экраңы көстеуі құлын тұтары ұйыға бейберекен ұстурияғы лұғыраны ұлы бұд ұсыран кені көлі чүжілігі әттақсыр. Ахалар бейге көміс ұстурия бұд. Оғаймық тапталақ ұсторията бесынықтақ бейберекен әмәксін сыңалы тыннынан тағыста. Режиссер Константин Тимофеев қартыныта Сақан Рота осыны мұғаң ұстын келбет ұсториятығыр олғырын ұғылынна. Маныға әбей саңа сергек персонаждар, мәлджі табырын тайтырыр Таяна Ко, харжыт берген доғыр ола, дұлғалақ көллер итчелері кердилер. Оғы мия сақа оғыда мия ақылы тылынан кені көрем бағарар. Кінан барын нар ұлхан жаңын Аллах кенелері көрелер. Антон, ол кенелерге олғатын біле шуткалар, олғатын юмор, олғатын біле хорғыр қаған сиінді бар болады. Ол ханағы ұлларын барын өте оғылырген Аллах бейберекәнден кені сұрғаны мұппыт. Оғы қыраса ағыттан сақа культуратын үгеген біле веренергер бейбіт төрі тұсториялар бұтығыр олғырын ұғылы бұт кені білін тұрар төхі күз болар. Оның кенені ұстория іс қоғануттан торағыны соғы ұғылылар. Бейберекән әмәксін күйін әдер артысқан Оле Дорофеева өнер. Кенеға хамы интерегіне тұғыты күз абағы болары. Тойтаққа мен ұстыжан ұртақпына бәмен бұлауынан ұрын өтчімін, бұл түрдіс курсқа бітерер бір болығына олығыну әмәхіні ролын өнне өтіғым де, бұр обала атағым. Кейнаға бір ұраты көстіу бар. Ұрыққы кемейгетін өскетер боқы стиллақ көстімнер. Анығы ұйоғыты көрерігер ұраты тыңнары режиссер бұ стилі талбыт. Бейберекен әмәхсіне тағы дилақтық толар бұт Зоя Попова арты соролын арияргар көстіме сүнкен солталағын білетер. Ол таңыз көп күні чіп-чікедек, бәйелейдік, оны ғырдықты көстіқті әкіні бұл таңыз бәйті ірдір оны. Оты өскөтің бұл көнір қалада, егін әбеті болар. Чақайтты ғаре, оның білік есігіттен ғырдан келе оғы біте болуд. Артыстар бұл кейнаға ғыллары сақа түрін жарығыр сығынылар. Оны тұта берді тағым демен, оқсанына тұры. Бастан тұтар бар лоға тағы деді. Үтабығын, оны көйім анна, хел күрдік барын тәр, енне бәрді тәр. Оны тұта берді, өрінен мен хейні ұппытым.
Бейберекен кулын тұтар сүрбе бір күніттен кин корат улустар кине театрдарғар көстеуға. Оға кине тасайдарғар болғамты суға атақтырден кине нөңір ачылар беледелер. Инникетінда Сақа, Әбенке, Юкагир историяларын кине нөңір орбағалақтар. Саргылана Федорова, Нюргуяна Васильева, Григорий Григорьев, Джакускай. Азия оларын ұроттар кәрлерін ағы бастықы күхінгі оңнюға дері бары суға икі қону қалды. Беге көрдірі ретінері кампания бұд Сахалинға үлетін қамнағын туғынан Сихили Нюргуяны Игурова кәпсейді. Олыңы 9 күніттен бастықы күріқтейлер сағаланы ақтыра Хайығарға, Хойкейға, Онна Шортрекка. Беге НВК, Онна Маман ханаларығар бұғы эфирге Шортрек күріқтейді бір бастықыран Субы Манна Кристалл спорты барығы кір сағаланыға. Бүгін абарудаване сұрақ чаға кристалды бұрысқа тардылар. Төт күн ұстата мантан бұғы фердер тақсықтыра. Шортрекенне тұтатына фигурны қанқылағын сағланы. Бұғы фердерге матч ТВ режиссера Дмитрий Ястребов үлелейхеға. Антон Аньор ұлар сіргер Спартак стадионға сәтті күн сірінен айыннан келбет күхі сылжар станцияны тейбет КамАЗ местетін бұлан тұрда. Үш қырмасына бұл КамАЗ. Бей бұл КамАЗ кәкке хоппыр болан көлдебіт, таста. Атак, солы ден бартты тақсы тоқ деққа, түхі деққа, она бей рациялайын болан мұды сені жүйе күрді көті жер бұдығыр. Она тоққа Сахалинге көліп бітер, промынан көліп біт, она ақата үшпеддан тоққа. Шторма қырдық төс бүппет. Күріқтейіні сырдатарға опсая 5-6 километр кабель тардылы. Олықтау компания ПТВС станциятын тәңе беге 2 станция бүтілелі. Опсая манна 2 ПТВС сүйтбе 6 камера, олы егер түйет түзіка камералар үлілік тәқтір. Түйет 5 объекттен көе хөтемет бүхе бірге онына запишкадан үлілік тәқпет. Күріқтейі түргәдеттен әрі болбаққа, оңю тұла тұқ бола тұрарын тегін бұспаққа материалырғар түмен күнніктер тахарықтыра. Немніктер хамандаларға өтті барты хүрбе күйілелер, білген күннәті оңюға білімнені қайдақ бара тұрарын, Сахалин арыта тұқ ұратылағын, онына манна калибидал жыттар, тұқ интересіне күріқтерін хөбін тұна материалары Нүргені Егорова, Александр Ерков, Семен Афанасьев, Азия Олора, Сахалин. Сонымы тетеннек салғы бейгі ханал бұтығары Айсен Николаев Якутев период ден бейріге Эльдархан интервьютын көрің.